Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, last week, our study on the book of Acts considered the Holy Spirit's leading. 先週の使徒の働きの書の学びの中で聖霊の導きについて学びました。Remember, the Holy Spirit did not lead Paul's mission team into safety. 聖霊はパウロの伝道チームを安全な場所に導かなかったことを皆さん覚えていると思います。Instead, Paul and Silas found themselves beaten and imprisoned in the city of Philippi. むしろパウロとシラスはピリピの町で鞭打たれ、牢屋に入れられました。However, in spite of their suffering, the jailer was saved and a thriving church was planted. 彼らは苦悩を経験しましたが、牢屋の看守は救われ、立派な教会が開拓されました。Chapter 17 of Acts picks up the story after they left Philippi. 使徒の働き17章は彼らがピリピを去った後の話です。And we learned that they visited two other Macedonian cities. These are the cities of Thessalonica and Berea. 彼らがマケドニアの2つの別の都市を訪問したのが分かります。一つはテサロニケ、そしてもう一つはベレヤです。In Thessalonica, they planted a great church. テサロニケでは彼らは立派な教会を開拓しました。But Jewish enemies from the synagogue started a riot and drove them out of town. しかしその土地のシナゴーグ出身の彼らに反対するユダヤ人たちは反乱を起こし彼らを追い払いました。So they decided to go to Berea. そのために彼らはベレヤに行くことにしました。In Berea, they were warmly received by the Jewish community and quickly established a new church. ベレヤでは彼らはユダヤ人のコミュニティに温かく迎えられ、すぐに新しい教会を築きました。However, their enemies followed them there from Thessalonica and forced Paul to leave town. でも彼らの敵はテサロニケからついてきてパウロに去るように強要しました。This is very interesting. このことはとても興味深いです。God had clearly led Paul to Macedonia. 神様はパウロをマケドニアにはっきりと導きました。But God's clear guidance did not ensure that he would have an easy time there. 神様がはっきりとマケドニアに行くように導いたのに、パウロには苦労のない時は全く保証されていませんでした。Paul was beaten, imprisoned, driven out of town, and pursued by enemies everywhere he went in Macedonia. パウロは鞭打たれ、投獄され、町を追放され、マケドニアで行くところどこに行っても敵が彼を追ってきました。After Berea, it became clear that Paul could not work in Macedonia any longer. ベレヤの後、パウロはもうこれ以上マケドニアで奉仕ができないことが明らかになりました。But he also knew that he couldn't go to Rome because the Emperor Claudius had kicked all the Jews out of Rome. しかし彼はローマに行くことができないことも知りました。なぜならば皇帝クラウディスがすべてのユダヤ人をローマから追放したからです。So Paul caught a ship for Athens, but he left Timothy and Silas in Berea to care for the new church just for a bit longer. そこでパウロは船でアテネに行きましたが、新しい教会の世話をするのにもう少しの間ベレヤにテモテとシラスを残しました。This is where we find Paul. ここからパウロがいる場所がわかります。He is alone in Athens waiting for Timothy and Silas. 彼らは一人でアテネに行き、テモテとシラスを待ちました。In this case, God had not spoken to Paul specifically about Athens like he had about Macedonia. この場合、神様は、アテネでは、パウロがマケドニアに行くように神様が言ったようには特別にはパウロに語りかけませんでした。Circumstances had just kind of, led Paul there. いろいろな状況が、パウロをアテネに導いたのです。It's really great when God speaks to us and he tells us clearly where to go. 神様が私たちにどこに行くべきかを明らかに語ってくれるときはとても助かります。But if he doesn't speak to you like that, just assume that where you are is the place that he sent you. でも神様が明らかに語りかけてくれないときは、神様がきっとそこに送ったのだろうと推測するだけです。And get busy serving him. そしてそこで神様に一生懸命使います。That's exactly what Paul did. それがまさにパウロがしたことです。Right away, he began to preach the gospel
to the Athenians. アテネに着いてすぐにパウロはアテネの人たちに福音を語り始めました。But I want you to pay careful attention to how he preached to them. ここでパウロがどのようにアテネの人たちに説教をしたのかということに注意深く注目してみたいと思います。Athens was special. アテネは特別でした。It wasn't like most cities. アテネは多くの他の都市のようではありませんでした。It wasn't important for trade or for commerce. 貿易や商業のために重要ではありませんでした。It wasn't even a large city. アテネは巨大都市でもありませんでした。But it was world famous for philosophy and education. でもアテネは哲学と教育で有名でした。Athens was kind of like Tsukuba. アテネもつくばのようでした。It was a university town. それは学園都市でした。And Luke probably includes this story to prove to his audience that Christianity can be successful even among educated and wise people. ルカはとても教養があり賢い人たちの中でさえキリスト教は成功していることを彼の改宗に証明するのに多分この話を含めるでしょう。But the real value of this story is what it teaches us about how to share the gospel. しかしこの話の本当の意義はどのように福音を分かち合うかということについて私たちに教えていることです。As Christians, we should always be thinking about how to share the gospel with people in a way that speaks to them in their own language, culture, and values. クリスチャンである私たちは福音を分かち合う人たちの話す言葉、文化、そして価値観を考えながらその人たちにどのように福音を分かち合うべきかを常に考えるべきです。Paul models a method for doing this in this passage. パウロはこの聖書箇所でそのことをして私たちの模範となっています。And we'll look at three aspects of his approach this morning. 今朝私たちはパウロのアプローチの仕方の3つのことについて見ていきます。First, he goes to where the people are and does what they're doing. 一つ目、パウロは伝道しようとしている人たちがいるところに行き、その人たちがしていることをします。Look at verses 16 and 17. 16節と17節を見てみましょう。While Paul was waiting for them in Athens, he was greatly distressed to see that the city was full of idols. So he reasoned in the synagogue with both Jews and God-fearing Greeks, as well as in the marketplace day by day with those who happened to be there. さて、アテネで2人を待っていたパウロは、町が偶像でいっぱいなのを見て心に憤りを感じた。そこでパウロは街道ではユダヤ人や神を敬う人たちと論じ、広場では毎日そこに居合わせた人たちと論じた。In Athens, the agora, or marketplace, was where philosophers talked about new ideas. アテネの町ではアゴラまたは広場で哲学者たちが自分たちの考えについて語っていました。So Paul went down there and took a place beside the other philosophers. だからパウロもそこに行って他の哲学者たちの横に自分の場所を取りました。But of course, he was preaching the gospel, not advocating a philosophy. でももちろんパウロは哲学を主張するのではなく、そこで福音を述べ伝えました。However, realized that Paul was outnumbered. しかしながらパウロが劣勢というか、もうパウロの意見が劣勢であることが分かります。He was one voice among thousands. パウロは何千もの人の中の一人でした。And he wasn't even trained as a philosopher. しかもパウロは訓練された哲学者ではありませんでした。Okay, we got to prevent sleep. I need some volunteers. ここでボランティアが必要です。I'm going to actually need 3 people to help me. 3人必要です。Angie, yes. Michael, all right. That's 2. I'm going to need another one. Okay. Come forward. Miyazaki. Come up here. Okay. So we're going to, you can be the anchor there, Michael. Okay. Now, you two, hold on to this. Okay, over there. And what we're going to do here is we're going to have a tug of war. And we're going to see, back up a little. We're going to see who's stronger, those two or Pastor Chris. I'm pretty strong. I'm wiry, but I'm tough. Right? I don't know. Did you laugh?
We'll deal with that later. Okay, so be careful of the piano back there. Okay. Say no. Go. Pull. Are you pulling as hard as you can? もっともっと Try to pull me forward. This is a tug of war. You have nowhere to go. That's the problem. Let's go this way. Okay. Stop. They win, right? Okay, that's enough for now. We're going to do this one more time in just a second, but you can sit down for now. こっちの勝ちです Okay. That was really no surprise, right? 彼らが勝ったのは別に驚かないですよね Two against one is just not fair. 一人に対して二人で戦うのは公平ではありません I mean, come on, I did not stand a chance. まあなんかチャンスがあるかなとか運に任せたのではありません I'm strong, right? This was really like Paul's situation. 今のような状況が、パウロがいた状況でした The whole academic system of Athens was against him. アテネのその全体のアカデミックのシステムはパウロに反対でした He really did not have much hope of influencing anyone. パウロは誰かに影響を与えることはあまり期待していませんでした But he did some things to improve his chances. しかし彼のチャンスを改善するためにいくつかのことをしました First of all, he was speaking in the agora, not just in the synagogue. まずはじめにパウロはユダヤ人の街道だけでなく広場でも話しました You know, it's difficult to influence people if you don't take the message to where they are. 私たちは人々がいるところに自分たちでメッセージを持っていかなければ彼らに影響を与えることは難しいからです So this got Paul noticed by some Stoic and Epicurean philosophers who happened just to be coming along. このことについてパウロは一緒になったストア派とエピクロス派の哲学者から気づいていました Paul clearly sounded like a philosopher, so they took him before the council called the Areopagus. パウロはまるで哲学者のようだったので彼らはアレオパゴスという呼ばれる会議にパウロを連れて行きました But they also made fun of him. They said, oh, you're just a babbler. You're just teaching about foreign gods or something. でも彼らはパウロをおしゃべりとか外国の神々の先生とか言って嘲笑いました Everyone who taught philosophy in Athens had to have their teaching approved by the Areopagus. アテネで哲学を教えるすべての人たちはアレオパゴス会議で教えることが認められなければならなかったからです。なりませんでした。They asked Paul to explain his strange ideas to them. だから彼らはパウロに彼の変わった考えを説明してくれるようにお願いしました。In his explanation, Paul quotes a couple of different Greek philosophers. その説明の中でパウロはいくつかの違うギリシャ哲学を引用しました。And he uses philosophical language. パウロは哲学的な言葉も使いました。Actually, Luke is working really hard to present Paul as a figure like Socrates. 実際にはルカがソクラテスのような存在としてパウロを紹介するのに一生懸命働きました。Both men defended their teaching before the Areopagus, and both were brought there for teaching foreign gods. その二人の男性はアレオパゴス会議の前で彼らの教えを守り、外国の神々を教えるために連れて行かれました。But understand, they were only interested in Paul because he was speaking their language. でも彼らはパウロにだけ興味を持ったことを理解しなければなりません。なぜならばパウロは彼らの言葉を話したからです。He hadn't changed the gospel, パウロは福音のメッセージを変えることはありませんでした。but he had translated it into terms that made sense to the minds of philosophers. でもパウロは哲学者が使う言葉にその内容を翻訳しなければなりませんでした。The third thing he did was to find a point of contact. 3つ目に彼がしたことは接点を持てることを見つけるということでした。This point of contact became clear to Paul when he stepped off the boat in Athens. パウロが船でアテネに降り立った時に彼らとの接点を見つけるポイントは明らかでした。He immediately became distressed because he said, this is a city full of idols. パウロはその降り立った時にすぐに苦痛を感じました。なぜならばその都市には偶像でいっぱいだったからです。But look what he does with this in verses 22 and 23. 彼がしたことを22節、23節で彼がしたことを見てください。Then Paul stood up in the meeting of the Areopagus and said,
People of Athens, I see that in every way you are very religious. For as I walked around and looked carefully at your objects of worship, I even found an altar with this inscription, To an unknown God. So you are ignorant of the very thing you worship. And this is what I'm going to proclaim to you. そこでパウロはアレオパゴスの真ん中に立っていった。アテネの人たち、あらゆる点から見て私はあなた方を宗教心に熱い方々だと見ております。私が道を通りながらあなた方の拝むものをよく見ているうちに、知られない神にと刻まれた祭壇があるのを見つけました。そこであなたが知らずに拝んでいるものを教えましょう。Paul has been watching the Athenians. パウロはアテネの人たちを注意深く見ていました。And he finds a point of connection. そしてパウロが人々と関わりが持てるポイントとか持てる点に気づきました。He sees that they're very interested in religion. 彼はこの町の人が宗教にとても興味を持っていることに気づきました。But he also detects a longing for more knowledge. また彼はもっと知識を持つことに強い欲求があることにも気づいていました。So he starts his explanation of the gospel at this point of connection. そのためにパウロはこの年の人々が興味を持ちそうなこと、関係のあることを話しながら福音の説明をし始めました。Okay, let's try the tug of war one more time. もう一回綱引きをしてみましょう。I need the helpers all back. So, when we as Christians do the standard tug of war, we don't really stand a chance. じゃあ私たちはクリスチャンとして普通の綱引きをします。The ideas of the majority always win. 人数が多い方のアイデアが普通勝ちます。But if we go to the place where ideas are exchanged, もしでも、私たちがそのアイデアが、交換された場所に行くと、if we speak the language that makes sense to people, もし私たちが彼らが理解する、言葉を話したら、come a little closer. Okay. If we find these points of connection, then things do become just a little bit different. でももし私たちがその人たちの関係を持てる点に気づいたら、いろいろな状況が変わってきます。Back up a little. I got some more rope. Okay. So, Chris versus two people. Am I strong enough to do this? Okay, say no, go! Sorry. Yes! I win the toughest guy in Tika award. Yeah. Even though Christians are the minority in Japan, we can make a difference by following Paul's model and going to where people are and doing what they do. 日本ではクリスチャンの人数は少ないですけれども、人々がいるところに私たちが出て行って彼らがすることをすることというパウロの模範に私たちが従うことでこのことを変えることができます。This means getting to know people. これは人々と知り合いになるということを意味しています。It means that as Christians, we cannot just spend all of our time with other Christians. それは私たちクリスチャンが自分たちのすべての時間を他のクリスチャンたちと過ごすことができないということではありません。We have to do all that we can do to develop relationships with non-Christians as well. 私たちはクリスチャンでない人たちと関係を築くために私たちができるすべてのことをしなければなりません。We gotta play baseball. 野球をしたり、Go to a sumo match together. 一緒にお相撲を見に行ったり。Just go where lost people are and become part of the conversation. たくさんの人がいるところに行って会話に加わるのです。Only then can you find a point of contact. それをすることで皆さんは他の人たちとの接点を見つけることができます。As we look at Paul's speech, we find the second aspect of his model for communicating the gospel. パウロのスピーチを見ると福音を伝えるための彼が模範となっている2つ目の点を見ることができます。He emphasizes common ground. パウロは、共通点ということを強調しています。
In the book of Acts, there are 2 times that Paul presents the gospel to an entirely Gentile audience. 使徒の働きの書の中でパウロは異邦人の改宗に向けて福音を2回語っています。The first is in Lystra, the second is here in Athens. 1回目はリステラで2回目はここアテネです。With Jews, Paul immediately has common ground, the Old Testament and the belief in Yahweh, the God of Israel. ユダヤ人にはパウロはすぐに、共通である考えを語ります。それは旧約聖書とイスラエルの神ヤハウェの信仰です。But with Gentiles, Paul needs to establish common ground. でも異邦人に語るときにはパウロは何か共通するものを、その中に確立する必要があります。He has to find a starting place for a conversation. そのために彼は会話をするところから始めなければなりません。In both Athens and in Lystra, Paul finds that common ground in creation. リステラとアテネの両方の町でパウロは天地創造の話をすることで共通点を見つけます。We all live in the same world. We all see the same things in nature. 私たちは同じ世界に住んでいて自然の中に同じものを見るからです。So this is a natural starting point. これはとてもナチュラルな自然的な出発です。But in Athens, he's able to find even more agreement on this subject than he was in Lystra. しかしアテネではリステラで話したこの主題よりももっと共感できるものを見つけることができました。The common ground he finds becomes apparent in verses 24 through 28. パウロが見つけた共通点は24節から28節に書いてあります。The God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth and does not live in temples built by human hands. And he is not served by human hands as if he needed anything. Rather, he himself gives everyone life and breath and everything else. From one man he created all the nations that they should inhabit the whole earth, and he marked out their appointed times in history and the boundaries of their lands. God did this so that they would seek him and perhaps reach out to him and find him, though he is not far from any one of us. For in him we live and move and have our being. As some of your own poets have said, we are his offspring. この世界とその中にあるすべてのものをお作りになった神は天地の主ですから、手でこしらえた宮などにはお住みになりません。また何かに不自由なことであるかのように人の手によって使えられる必要はありません。神はすべての人に命と息と万物とお与えになった方だからです。神は一人の人からすべての国の人々を作り出して地の全面に住まわせ、それぞれの決められた時代とその住まいの境界とをお定めになりました。これは神を求めさせるためであって、もし探り求めることでもあるなら神を見出すこともあるのです。確かに神は私たち一人一人から遠く離れてはおられません。私たちは神の中に生き、動き、また存在しているのです。あなた方のある詩人たちも私たちもまたその子孫であると言った通りです。Amazingly, the whole world around us gives evidence of God's existence. 驚くことに私たちの周りにある全世界が神の存在の証拠だというのです。Theologians talk about 3 different ways that creation itself gives proof and argues for the existence of God. 神学者たちは天地創造それ自体が確証し神の存在を論ずる3つの違う方法について語っています。First, there's an argument from design. 1つ目はデザインの主張。The complexity of creation suggests that it was designed. 天地創造の複雑さがデザインされたことを提示しています。The more and more we learn about the universe, the more complexity we find at every level. 宇宙について学べば学ぶほどあらゆる段階でより複雑であることに気がつきます。I could give you thousands of examples of this. 私はこのことについては何千例も皆さんにお話しすることができます。But life itself is the best example. でもその中でも生命についてが最も良い例だと思います。You know, we know now that DNA is basically like a computer program. 私たちは DNA が根本的にコンピュータープログラムのようだと知っています。And now scientists are actually able to use DNA to input commands into organisms and make changes. そして今では科学者は生物の変化を起こす DNA コマンドを入力することができます。I like science, so I think that's really cool. もうすごいワクワクしとてもすごいことだと思います。But the most important point is that this computer program is
far more complicated than any computer program human beings have ever built. しかし最も重要なことは、このコンピュータープログラムが今まで作られたコンピュータープログラムの中でより洗練され複雑であることです。One just has to ask, what are the chances of this kind of complexity being random? どんなチャンスがあってそのような複雑なものがランダムになるのかと人は尋ねるはずです。Even the simplest forms of life are far more complicated than any machine that humans can build. 生命の最も単純なものであっても人が今まで作ったどんな機械よりも複雑です。But just think about one of my favorite machines, the Boeing 747. This is one of the most complicated things that we have been able to build. 私のとても大好きな、最も複雑な機械の一つとして考えられるボーイング747です。If you were to put a pile of metal and plastic on the ground, how long do you think it would take to become one of those? もし皆さんが地表面に山のような金属とプラスチックを置いてボーイング747を作ろうと思ったらどのくらい時間かかると思いますか？ Just pile the stuff up and wait. それを積み重ねて待ちます。 How long do you think it would take? どのようにどれくらいかけたらできるでしょうか？ It's never gonna happen. 決してできません。You don't get complexity and order out of nothing. It requires design. その複雑さと順序が全くぐちゃぐちゃで、それにはデザインが必要だからです。When I was working on my PhD in Scotland, I had the opportunity to lead a visiting professor of mathematics from China to Christ. 私がスコットランドで博士号の勉強をしているとき、中国から来た数学のゲスト講師をキリストに導く機会が与えられました。And it was this argument that finally convinced him to become a Christian. その時にはこんな口論があり、最終的には彼を納得させることができ、その人はクリスチャンになりました。He said, it is mathematically impossible for the world and life to have arisen on its own through random interactions. 彼はこう言いました。世界と生命がランダムに無作像に相互作用して、それ自身で生じることは数学的には不可能です。That realization became his first step towards faith. このことを認識することは、彼の信仰への第一歩となります。Another argument is based on cause. 別の議論は結果に基づいたものです。No one can explain how the universe began. 誰もこの宇宙がどのように始まったかを説明することはできません。You could say, oh, it's the Big Bang. もしかしたらビッグバンで始まったっていうかもしれません。Okay, but where did the matter for that come from? でも、その問題は、どのように来るでしょう。No matter what theory scientists come up with about how stuff interacted to make the universe, the basic question always remains. 宇宙を作るために物事がどのように相互作用したかについて哲学者たちがどのような理論を考え出しても基本的な質問は常に残っています。Okay, but where did the stuff come from? ではどこからそれらは来たのでしょうか。You never get something out of nothing. 何もないところから何かは起こりません。In other words, there has to be a first cause, something responsible for the universe, but at the same time beyond it. 言い換えれば初めの起こりがあるはずです。宇宙に対して責任がある何かで、またそれは同時にそれを超えるものであるものです。Of course, as Christians, we know that God is the first cause. もちろんクリスチャンである私たちは神様が最初の起こりであることを知っています。And the third argument is from morality. 3つ目の討論は道徳についてです。Humans universally agree that certain things are right and wrong. 人間は一般的に正しいことと悪いことに一致した意見を持っています。For instance, in every society, people believe that in principle, murder is wrong. 例えば、すべての社会において原則として殺人は悪いということに同意しています。It's really difficult to explain our innate sense of justice. この生まれ持った正義感を説明するのはとても困難です。Its presence, in fact, suggests that we have been given it somehow. その考えの存在は私たちに与えられたものだと思わされます。It really suggests that God has imprinted His laws on our hearts. それは神様が神様の律法を私たちの心に入れたと考えられます。Okay, but why am I bringing these arguments up?
ではなぜ私はこのような内容をここで持ち出したのでしょうか。 You know, Christians have been using these arguments for centuries, クリスチャンはこのような討論を何世紀にわたってもしています。 but we did not invent them. しかし私たちはそれらの答えを見つけることができませんでした。 Actually, the Greek philosopher Plato invented them. でもギリシャ哲学者プラトンがそれらを見つけました。 Plato rejected traditional Greek gods. でプラトンは伝統的なギリシャの神々を否定しました。 But based on these arguments, he concluded that there must be a supreme being of some kind. しかしこれらの議論のもとにある種の神がいるに違いないという結論を出しました。 He didn't think we could know that supreme being while living in human bodies. しかし彼は私たちが人間の体を持って生きている間に直接その神を知ることができるとは考えませんでした。 The Stoics and Epicureans in Paul's audience had been influenced by Plato. パウロの改宗の中のストア派やエピクロス派の人たちはプラトンの影響を受けました。 And the Epicureans believed that there must be a supreme being, but they didn't think he could be known. エピクロス派の人たちは神がいるには違いないと信じていましたが、自分たちが彼に知られているとは考えませんでした。 And they didn't think that he cared at all about human beings. また彼らは、神が人間のことを気にするとは考えませんでした。 They even believed that people shouldn't worship idols. 彼らは人々は偶像を礼拝すべきでないことさえも信じました。 Likewise, the Stoics believed in the Logos, who designed and governed the universe. 同様にストア派は宇宙をデザインして治めるロゴスのことを話しました。 And they even believed that the gods cared for human beings. そして彼らは神々が人間をも気にしてくれるとさえ信じていました。 In other words, Paul's audience would have agreed with everything he's just said here. 言い換えればパウロの話を聞く人たちはパウロがここで語るすべてのことに同意していました。 He has carefully worded this part of his speech to emphasize the common ground he shares with his audience. パウロはパウロの話を聞いている改宗と共通点を強調するためにスピーチの中で注意して言葉を使いました。 You know, many people have had some sort of experience that it makes them suspect that there must be more to the universe than meets the eye. 多くの人は目に見えるもの以上に宇宙があるに違いないと疑うような経験をしたことがあります。 There must be something spiritual out there. 何か霊的なものがあるに違いないと。 And often the subject of creation is a great place to start a conversation on that subject. そして、天地創造の主題はその主題の会話を始めるにはふさわしいところです。 Indeed, many people still find Plato's arguments convincing. 実際に多くの人々は依然としてプラトンの議論は魅力的だと感じています。 Don't feel like every conversation about God has to start with the Bible. 神様について会話をするとき、聖書のことから始めなければいけないと感じる必要はありません。 Look for common ground. 共通の話題を探してください。 Feel free to follow Paul's example and start conversations with people that begin with creation and even spiritual experiences. パウロがしたように天地創造や霊的経験でも気軽に人々と会話を始めてください。 So far, Paul's model has been one of going to where people are and finding common ground. ここまででパウロの模範となることは人々がいるところに行って共通の話題を見つけることでした。 And these things are really important, そしてこれらのことはとても大切なことです。 but they are not enough to bring people to salvation. でもこれだけでは人々を救いに導くには十分ではありません。Let me demonstrate. そのことを明らかにさせてください。 Who's the strongest guy here? この中で一番強い人は誰でしょう？ I think it's always Sam. He's kind of like the go-to strong guy. So Sam, can you help me out? So come on up here. This is a chair. It's not very heavy. Go ahead, pick it right up. Just pick it up. Okay. See, yeah, it's not too heavy. But now I want you to try something. Stand against the wall. Put your heels all the way against the wall, all the way flat. Okay. Your whole body touching the wall, bottom to whole thing. Okay. Now I want you not to move your body at all. Put your hands on this part of the chair. Okay. Just bend over. You can bend over. Bend over. Bend over.
right here. Okay. Now, you don't have to keep your back on the wall. Go forward. All the way, put your hands down here. Down here. Okay. So is your bottom against the wall? Okay. Now go ahead, pick that chair up. Go ahead. Come on. Look at these muscles. These are so impressive. Look, his arm is 4 times the size of mine, I swear. Okay, I think we've humiliated him enough. Thank you, Sam. It does look easy, but it's not. The laws of physics simply will not allow you to pick the chair up in that position. 物理学の法則でこの場所からその場所から椅子を持ち上げることはできないのです。Likewise, going to where people are and finding common ground do not put people in a position where they can be saved. 同様に人々がいる場所に行き共通点を見つけることだけでは人々は救われません。For this, we must imitate Paul's third part of the model. そのため私たちはパウロがした3つ目のことを真似しなければなりません。Look at verse 31. 31節を見てみましょう。In the past, God overlooked such ignorance, but now he commands all people everywhere to repent. For he has set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead. 神はそのような無知の時代を見過ごしておられましたが、今はどこでもすべての人に悔い改めを命じておられます。なぜなら神はお立てになった一人の人により義をもってこの世界を裁くため、日を決めておられるからです。そしてその方を死者の中からよみがえらせることによって、このことの確証をすべての人にお与えになったのです。Up to this point, Paul has been building common ground. ここまででパウロは共通の話題を積み上げてきました。He's been doing everything possible to get the attention of his audience. パウロはパウロの話を聞く人たちの注目を得るためのすべてのことをしてきました。Through building relationship, he has been earning the right to speak and be heard. 関係を築き、パウロはその人たちに話聞いてもらうようになりました。And you know, we should definitely do the same thing as we work to spread the gospel to the people of Tsukuba. つくばに住んでいる人たちに福音を分かち合うときに私たちも同じようにするべきです。However, in sharing the gospel, there comes a point when difficult things must be said. でも福音を分かち合うときに、ある点に到達したときに難しいことを言わなければなりません。First, spiritual experiences do point to God's existence, but outside of knowing Christ, those experiences are actually ultimately ignorance. 一つ目、霊的な経験は神の存在を表しますが、キリストを知らない人にとってはこれらの経験は全く無知なことだからです。They represent people groping in the dark for truth. 彼らは暗闇の中で真実を探し求める人々を表しています。Only coming to know Jesus gives us answers about God for which we are looking. イエス様のことを知ることだけが私たちが見ている神様についての答えが与えられます。Second, Jesus is God and he will judge the world for its disobedience. 二つ目、イエス様は神です。そしてイエス様は神に背く世界を裁きます。The only escape from judgment is to turn away from ignorance and put our faith in Christ. 裁きから逃れる一つのことは無知から立ち返りキリストにあって信仰を持つことです。Third, Jesus' resurrection proves that he is God and that he has the power to save us from death. 三つ目、イエス様のよみがえりはイエス様が神であり、イエス様が死から私たちを救う力があることを確証します。At this point, Paul lost the attention of his audience, and some of them began to ridicule him. ここまで来てパウロはパウロの話を聞いている観衆の注目を失いました。そして彼を変人だと思う人が出てきました。Understand that no matter how expertly you explain the gospel, some people will always reject it. 私たちがどんなに上手に人々と福音を分かち合っても、それを拒否する人たちがいつもいることを認識しなければなりません。This is because the real gospel has truths in it that are hard to hear. 本当の福音は真実であり、聞きたくないことも含まれているからです。Human beings, they're not good. 人々は善人ではありません。Human beings are helpless and need rescue. 人々には助けがなく救いが必要です。
there's only one way to know God, and that's through Jesus. 神様を知る一つだけの方法はイエス様を通してだけです。All other spirituality is really ignorance. すべての他の霊的なものは本当に無知です。But you know, the really offensive thing to the Athenians, the thing they couldn't move past, was resurrection. アテネの人たちが聞き流すことができなかった気分を害することはよみがえりでした。Greek philosophy did not consider resurrection either possible or good. ギリシャ哲学ではよみがえりを良いこととも可能とも考えませんでした。But Paul did not soften the truth of resurrection. でもパウロはよみがえりの真実を曲げて話すようなことはありませんでした。Everything we believe as Christians depends on resurrection. 私たちがキリスト教の中で信じるすべてのことはイエス様のよみがえりから来るものです。Resurrection proves that Jesus is God. よみがえりはイエス様が神であることを確証します。And it proves that he has defeated the power of death, which is the penalty for our sins. そしてそれは私たちの罪の報酬である死に打ち勝ったことを確かにします。That means that resurrection is evidence of the fact that our sins are forgiven. それはイエス様のよみがえりこそが私たちの罪、私たちの許しの証拠であることを意味します。Paul says it this way in 1 Corinthians. パウロは第一コリントへの手紙の中でこのように語っています。For if the dead are not raised, then Christ has not been raised either. And if Christ has not been raised, your faith is futile, and you are still in your sins. もし死者がよみがえらないのなら、キリストもよみがえらなかったでしょう。そしてもしキリストがよみがえらなかったのなら、あなた方の信仰は虚しく、あなた方は今もなお自分の罪の中にいるのです。So the third part of Paul's model is not compromising the truth for the sake of being relatable. パウロの模範とする3つ目のこととは、関係を求めるために真実を曲げることをしないということです。Ultimately, people cannot come to Christ until they hear the difficult and offensive part of the Christian message. 結局人々がキリスト教のメッセージの難しく聞きづらい部分を聞くまでは、彼らはキリストのところに来ることはできないのです。So this morning we've seen how Paul presents his gospel to the scholars of the university town of Athens. 今朝私たちはパウロがアテネという学園都市の学者たちにどのように福音を表してきたかということを見てきました。And his example provides us a model of how to share the gospel with the university town of Tsukuba. この例は私たちがつくばの学園都市の中で福音を分かち合う時の私たちの模範となります。Go where the people are and do what they're doing. 人々がいるところに行き、彼らがしていることをしなさい。Get involved in the community so that you can have opportunities to speak with neighbors and colleagues. コミュニティの中に溶け込む方法を見つけなさい。そうすれば近所の人や同僚と話す機会を持つことができます。Look for common ground. 共通点を探しなさい。Listen for hints of spirituality in conversations you have. 会話の中で霊的なヒントを聞いてください。Because we live in a world that evidences the existence of God, most people have some sense of spirituality. 神の存在を証拠づける世界に住んでいるので、多くの人たちはある意味での霊的センスを持っています。And that can be a point of connection. そしてそのことは関係を持つ、点になります。Finally, in attempting to relate to people, do not compromise the truth. 最後に人々と関係を持とうとするとき、真実を曲げてはいけません。Do not be afraid to speak truths that are hard to hear. 相手の人が聞きたくないことでも真実を話すことを恐れてはいけません。By the way, even though most of the Athenians rejected Paul's message, some did believe. ところでほとんどのアテネの人たちはパウロのメッセージを拒否しましたが、信じた人たちもいました。And Paul left a church behind him. パウロは教会を去りました。Like Athens, maybe not many in Tsukuba will respond, but some will. アテネの人たちのようにつくばでも多くの人が応答してくれないかもしれませんが、応答してくれる人もいます。だから諦めてはいけません。As we close, I invite anyone who would like to become a Christian to talk with me or one of the deacons about it. 最後にこの中でクリスチャンになりたいと思う人がいたら、クリス先生かまた教会の役員に話してください。We would love to pray with you and answer your questions. 喜んで皆さんの質問に答え、また一緒にお祈りさせていただきます。Worship team, please come.